Halo sobat, ketemu lagi nih sama aku. Hari ini kita coba unboxing sangkar ambrukan yuk. Pembuatnya langsung dari daerah Kudus. Hampir 3 minggu baru jadi, karena ini pre-order shop. Jadi agak lama sekali. Oh iya, ini sangkar ukuran 40 x 40 cm. Modelnya sangkar cungkok. Bahannya kayu jati dan rujinya fiber. Dan ini dia, masih mentahan. Belum dicat atau dipelitur. Jadi nanti kita rakit dan pelitur sendiri ya. Nah ini dia sob, hasil akhirnya.